Мұстай Кәримдің Үлмәс бай трилогияһынан тәүге һунар. Минең яҙғанды уҡығас әкиәт тимә ҡоҙа. Бына ул усаҡ янында сылғау киптереп тора. Урал батыр тоҡомонан Үлмәс бай атлы егет. Совет ватанында үҫкән большевик затлы егет. Тирәләп халыҡ ултырған, уртала усаҡ яна. Ситтәрәк ҡулы бәйләнгән офицер тулап ята. Үлмәс бай һирәк мыйығын ҡапыл тырпайтып ала. Ҡыҫыҡ күҙен ҡыҫа төшөп, хәйләкәр ҡараш һала. Ул офицерҙы йыуата: «Һин тыпырсынма, ҡуян. Хәҙер бынау сылғау менән ағасҡа аҫып ҡуям». Гөш килә, ағай-энеләр, хитрый ҙа һин, Үлмәс бай. Был йәнлекте ҡайҙан тоттоң? Һөйләп ташласы, давай. Ялындырырға яратмай, тел асҡысы теләге. Үлмәс бай тыңлаусыларға ошо хәлде һөйләне. Һунарсы минең ырыуым, һунарсы ата-бабам. Һунарсы ҡаны үҙемдә, һунарсы булыр балам. Ғәҙәт ҡылыҡтың энеһе, бик ғәжәп бит ул ғәҙәт. Һунарсыға һалыуыма шул ғәҙәт булды сәбәп. Хазина ине уҙған төн. Йондоҙло, айлы ине, немешкә тоҙаҡ ҡалырға бигерәк яйлы ине. Значит, ике еңемә, ике туҡмаҡты алып, кәйеф өсөн бер кружка русский горькийҙы һалып, сығып киттем күркәләнеп. Ергә лә теймәй табан. Әйтерһең, тыуған Уралға ҡунаҡҡа ҡайтып барам. Тегеләр янына еткәс, ҡулды күтәргән булам. Йәнәһе рәтен килтерәм. Хәйлә кәрәк бит туған. Иҫкә төшөрдөм кемдеңдер шунда ата-әсәһен, һөрән һалам, Гитлер тимен дөмөккәнсе йәшәһен. Һалдаттар килеп кеҫәне, ҡуйынды һәрмәп ҡарай, еңгә күҙ төшөрөргә баштары етмәй, малай. Бер заман себел шикелле алдылар мине ҡамап, үҙең теләп нәрәтәгә килеп индеңме сабаҡ. Офицергә илтегеҙ тим, гәп һатырға ваҡыттар. Берәй ғәмәлгә ярарлыҡ һүҙ әйтеп һалыуым бар. Штабҡа илтәләр, күрәм дейеүгә хас бәндәне. Шо күрәһең уларҙың офицер тигәндәре. Доклад яһайым үҙенә. Үлмәс бай атлы булам. Тау башҡорто тоҡомонан салауат затлы булам. Икәүҙән икәү ҡылабыҙ. Беребеҙ күҙ, беребеҙ ҡаш. Башҡорт, ул мығырҙай, ниндәй януарға оҡшаш. Яуапты тапҡыр ҡайтарам. Ғәфү итегеҙ мине. Немец башын ҡырт-ҡырт-ҡырҡа, ана шул башҡорт инде. Ә илем Рәсәй була. Дауылы, еле лә бар. Һинең бабаң батып үлгән Чут тигән күле лә бар. Офицер буларыны ҡыҙып китә шул саҡты. Шым ғына ҡулға төшөрәм, мин дә ике туҡмаҡты. Тауышты яратмайым, тим. Ҡиммәт бит һиңә ғүмер. Бына, күрәһеңме бына? Икебеҙ ҙә күл күмер. Һин шаянға оҡшайһың, ти. Мин әйтәм, улаймы ни? Эш борсаҡта шаярырға ыштарһыҙ малаймы ни? Бына һеҙҙе тармар иткәс, илдә байрам, туй булыр, туй мәлендә шаярырға, уйнарға ла ой булыр. Хәҙергә наганыңды өҫтәлгә сығарып ҡуй. Күңелеңә төшөү бар бер төрлө ҡара уй. Атырмын, ти. Мин әйтәм, ҡиммәт бит һиңә ғүмер. Бына, күрәһеңме бына? Икебеҙ ҙә күл күмер. Мирный ваҡыт булһа, бәлки, кәңәштә ҡорар инек. Бер-беребеҙҙе баллап, майлап, өгөтләп торор инек. Үҙең беләһең, господин, хәҙер һуғыш заманы. Һәр эштә йылдамлыҡ кәрәк. Ваҡыт яғы самалы. Аяғын тибеп екерҙе, ҡалтырап китте иҙән, наганын ырғытып барҙы. Ни кәрәк һиңә минән? Сәпсенмә, тим, яҡағылыр йәһәннәмдең елдәре. Аңлау кәрәк, тәртә тулап, атты бармы еңгәне? Вот шулай. Хәҙер үҙеңде ҡунаҡҡа алып китәм. Аҙаҡтан маҡтап йөрөрһөң, башҡорт ҡунаҡсыл икән. Икәүләп сығып китәбеҙ. Бик эре сирттерәбеҙ. Йәнәһе начальник менән посттарҙы тикшерәбеҙ. Беҙ үтәбеҙ. Һалдаттар сәләмләй тура ҡатып.
Тик айғына шул сағында қайдалыр қалды батып. Höйләгәндең тамсыһы ла әкият түгел, туған. Бына ул ята, ә үҙем сылғау киптереп торам. Урал батыр тоҡомонан, үлмәҫ бай атлы егет, тау башҡорто тоҡомонан салауат затлы егет.